Mơ̆ng anai alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn adơi plơi pla khăp ing kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ, ƀing ta ƀuôn pui. Hiư̆m pă hrơi anai ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆, ƀôdah hăng tơlơi rŭng răng, ƀôdah hăng hmâo tơlơi mơak. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi mơak, brơi tơ ih thâo kơsem lăng kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi rơngot, brơi tơ ih thâo tŭ jum sang anŏ tơ ih, laih dơ̆ng čuh lum dăng rai, ană ƀuôn sang plơi pla tơ pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui ayŏng adơi ah, mơi ƀuh lum ta kơ tơlơi dleh dlan, ană čar kơmar, laih dơ̆ng ană tring kơ ta ră anai hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi hơdip ta ră anai. Yua dah tơlơi hơdip ta ră anai ta aka ƀu thâo krăn ôh hrơi mơgi, ƀôdah hrơi kơdih, ayŏng adơi ah. Anŭn yơh mơi dŏ anih ataih, lu mơnuih ră ruai, lu mơnuih hil, lu mơnuih mưč kơmơi ră ruai kơ tơlơi pơhing kơ tơlơi Yuan čăm ƀing, Yuan ngă sat kơ ta pô. Ka ƀu lĕ ôh Yuan wơ̆t dăng đe Jrai Bahnar kơ kaĭ mơ̆ tŭm ƀing pô pôl mă bruă Yuan anŭn. Ƀiă mơnuih đôč thâo čang, ƀiă mơnuih tơ thâo tui duah ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi pơtlaih, laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi kơ ta, tơdah ta ƀu ĕp. Pơ tơlơi mơak, kăn hmâo pô hlơi lơi brơi ta hmâo tơlơi mơak, kơ ta pô, ĕp ngă kơ ta pô. Yua hơget lĕ tơlơi kơ anai kơmơi kiăng pơhiăp, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ kiăng tơ ih ƀuh klă, ayŏng adơi ah. Boh pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, tự do không có gì tự nhiên mà có ñu lĕ. Chúng ta phải có đấu tranh mới có tự do. Laih dơ̆ng Yuan ñu lĕ tơ mơ̆ sa dơ̆ng, nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Yua hơget ñu kiăng pơhiăp tơ anŭn, đấu tranh kah ñu lĕ hmâo sinh tồn. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai ta thâo ayŏng adơi ah. Ta mă bruă kah, ta pơkơdơ̆ng kah, ta hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi hơdip. Yua dah tơlơi hơdip ră anai ta khŏm ngă bruă kah, ta hmâo ƀơ̆ng. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta kiăng hmâo ƀơ̆ng đuaĭ đač. Tơdah ta ƀu ngă, tơlơi anŭn ƀu truh pơ ta pô ôh. Ta ngă kah ñu truh yơh pơ ta, hmâo ƀơ̆ng yơh. Yua anŭn tơlơi rơngai, tơlơi mơak kơ ta pô, sang anŏ ta pô kaĭ mơ̆. Hơpô sang anŏ ƀu hmâo pô tŭ tơbiă mă hmâo tơlơi mơak ôh. Ñu khŏm hmâo pơrơnôm sang anŏ ñu. Hmâo tơlơi luă gŭ, tơlơi anŭn hmâo tơlơi mơak kơ sang anŏ ñu pô yơh. Anŭn lu mơnuih, ta hơdip lŏn ala ta ƀuh mơnuih ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô, kăn thâo krăn lơi mơ̆ kơ sang anŏ ñu pô, kăn thâo krăn lơi mơ̆ amĭ ama ơi yă ñu pô. Hil nač nanao yơh. Pơ tự do kơ kaĭ mơ̆ tự do pă. Tự do lĕ ta tui ĕp ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh pia rai mơ̆ tơlơi tự do kơ ta. Kăn hmâo pô hlơi lơi mơ̆ pia rai ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tơdah ta ƀu ngă. Anŭn tơlơi ngă anai lĕ ayŏng adơi ah ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi ngă anŭn ƀu djơ̆ mơi mơgŏ tơ ih ngă anai ngă adih ôh, brơi tơ ih hơđơ̆ng pran jua tơ ih. Anăm lĕ luh kơ tơlơi Yuan plư. Yua dah ră anai mă laih kơ mơ̆ng pơhing phrâo, mơ̆ng anih čar rơngiao ră ruai kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô. Ñu dŏ ƀơi anih dua ƀač ŏk kiăng brơi hăng tơlơi geh găl laih dơ̆ng mơnuih dân tộc tự quyết kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang miet đa wa đa ayŏng đa adơi. Ñu iâu lĕ anŭn họp bàn tròn anŭn. Bàn tròn anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ sa kơ jing Jrai đe Bahnar lu. Pul djuai mơnuih, ñu pơƀut mơ̆n anŭn tơgơ̆n kơ pul Yuan anai hiư̆m pă ñu giải đáp kơ lĕ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta kiăng čang tơgơ̆n Yuan iâu mong muốn kơ dân tự quyết anai. Anŭn hòa giải dân tộc anŭn lĕ, jing hòa giải dân tộc tui kơ mơ̆ ruă lĕ mơ̆, kơ tơlơi mơ̆ng hrơi anai. Ih ƀuh hòa giải dân tộc lĕ, tơdah Yuan ñu ƀu thâo krăn ôh, lĕ ñu kăn gưt tơlơi hòa giải dân tộc, hiư̆m pă tơlơi hòa giải dân tộc anai. Anŭn tơlơi hòa giải dân tộc, yua dah abih bang ană ƀuôn sang ñu pô ñu hơdip mơ̆ng ta lĕ hiư̆m pă, ƀu hmâo tơlơi luă gŭ, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơak hăng ta pô phŭn ƀu lŏn ôh. Ñu ngă kơ ta mơsĕ ƀing roh tơnoi đôč. Ñu ứng xử hăng ta, ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih kơ ñu ôh. Yua anŭn hơnai arăng kiăng hòa giải dân tộc, hòa giải dân tộc tơ̆ng kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga, mơnuih ƀuôn sang hăng Yuan, ñu lĕ brơi pơmơak. Anŭn tơlơi brơi pơmơak anai ta aka ƀu thâo krăn hrơi mông ôh, yua dah arăng aka ƀu pơtrŭn ôh jing. Jing ta hơnai rơkâo dân tộc tự quyết ră anai. Dân tộc tự quyết lĕ quyết ta pô ta kiăng, hiư̆m pă ta kiăng. Ta kiăng kiă kriê lŏn čar ta pô, ƀu kiăng hơdip hăng arăng kiă kriê ta ôh, ta hmâo kơnung djuai ta pô, hmâo ơi yă ta pô, hmâo khua ta pô, laih sang jơnum ta pô, ta hmâo tổng liên hội ta pô mơ̆n, anŭn yơh ta dŏ ĕp ră anai ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ta ĕp ôh, ta hmâo laih, samơ̆ ta ƀu ka ƀu ngă ôh ră anai ayŏng adơi. Či ƀai ta ƀu ngă. Yua dah ană tring ƀuôn sang ta rơbat ka ƀu djơ̆ sa jơlan ôh. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ Mi brơi ôh. Tơlơi kơtang ƀu djơ̆ Prăng trŭn ôh ayŏng adơi. Tơlơi dưi, tơlơi kơtang, ană ƀôn sang ta pô, kơmơi pô, lu ayŏng adơi ta pô kăn tơ̆ mă bruă anai. Tơlơi djru kơ ta pô. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀu kơ huĭ kơ djai lah, huĭ kơ tơnap lah, abih bang ta kơnap sel đôč, abih bang ta hlao pơdjai, mơguah ih ƀu djai tlam ih djai mơ̆n. Tlam ih ƀu djai tha ih djai mơ̆n. Yua abih bang ta hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Yua hiư̆m pă brơi ta mă bruă hơnai kiăng pơhơdip kơ ană tương lai ană biă ta pô, lĕ wơ̆t kơ ta pô ră anai kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ta brơi ta xác nhận ta pô sui thun laih. Ta hơdip hăng ƀing Yuan anai lĕ čăm ƀing kơpĭ pet lŏn ala čar kơmar ta pô. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kơmơi mơdah krăp brơi ƀông anai. Brơi kơ čưm, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, anăm rŭng răng, laih dơ̆ng brơi ta sa ai, sa an, pran. Anăm hmư̆ ôh ƀing Yuan ñu plư hơnai ñu brơi săk braih, ƀôdah ñu brơi hruh ngot, ƀôdah ñu brơi prăk. Tơlơi anŭn ƀu thâo kơjăp ta pô. Ñu brơi prăk ta ta mă, ñu brơi braih ta ta ƀơ̆ng. Yua hơget lĕ ñu brơi ñu ƀơ̆ng sĭ laih pơtâo ta. Ñu pư̆ laih čroh hnoh ta ayŏng adơi ah. Ñu mă laih ƀing mah, ƀing sơi, ƀing dram gơnam, yôm mă tô lŏn dih. Ñit ñu iâu bô xít Tây Nguyên. Đa anih tỉnh Lâm Đồng. Hàng tỷ, tỷ tăm ñu, ñu sĭ lŏn. Ñu brơi mă săk ta, ha brơi ñu ih čan prăk ñu 100 triệu, 200 triệu. Ñu đòi mă lŏn ala. Ƀiă ñu či brơi anai 1 tỷ, 2 tỷ mĕt wa. Hàng trăm tỷ dih. Ih lăng ană biă plơi pla ñu tuh mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu pơdjai ơi yă ta dơ̆ng, pơdjai amĭ ama, pơdjai ayŏng adơi. Ñu krư̆, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng đung tơlơi yơh lĕ abih bang bruă, ayŏng adơi ƀôn sang ta, brơi ta pơñen abih bang. Anăm rŭ. Đa lĕ ruai kơ tơlơi đom mơnuih, ƀing ih anăm huĭ ôh tơlơi đom mơnuih. Ñu đom mơnuih ih lu biă mă ayŏng adơi ah. Ñu nao dŏ lŏn ala, tui ih nao pơ Hà Nội, nao pơ Sài Gòn ih ƀuh mơ̆. Mă bruă Bình Dương, mă bruă Đồng Nai, ih thuê sang ñu. Lăm hơblan 1 triệu, 2 triệu yơh, nao mă bruă ta ñu ƀuh yơh. Samơ̆ ñu dŏ ƀơi lŏn čar tơpơngư ta ƀu hmâo thuê sang ta lĕ kơt ôh. Ñu dŏ đuč đač đe lĕ ai mang ta mĭn dŏ lŏn ala ta ƀuh yơh. Laih dơ̆ng nao ƀơi ta nao dŏ lŏn ala ai mang mơ̆n, laih dơ̆ng nao sĭ kyâo ta. Ih ƀuh mơ̆. Nao dơ̆ng sĭ pơtâo ta. Nao dơ̆ng sĭ čuah ta. Ƀuh yơh. Nao dơ̆ng prai čroh hnoh ta. Nao dơ̆ng pơdjai ơi yă pơdjai ayŏng adơi plơi pla ta dŏ, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă găl mơ̆. Brơi ta pơñen tơlơi anŭn ayŏng adơi. Yua hơget lĕ ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ih hluh lah, hlơi ƀu mă, hlơi pô ñu nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai thuê sang. Ñu trŭn Tây Nguyên ta ñu thuê mơ̆, ñu ƀu thuê ôh. Tui hlơi kiăng dŏ. Lŏn tui hlơi kiăng kuar mă. Hơčâo boh gia đình ñu mă, boh sang ñu mă hiư̆m pă. 10 héc, 20 héc tui yơh. Tăp năng ñu mă ană ƀôn sang ta dơ̆ng pô mơ̆ng ngă hlŭn tơ ñu. Ană ƀôn sang ta ƀu dưi wai prăk ôh. Yuan ñu lĕ dưi wai prăk tơ ñu, tăng tơ ñu, ƀuh yơh. Yua anŭn anai ta tơlơi anai ta rơngot, ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ta thâo pơñen abih bang bruă hơdră kơ ta hơdip ră anai. Anŭn ta hơdip ră anai rơkâo, rơkâo hăng tơlơi yua đòi công bằng. Ñu yua công lý. Yua hơget đòi công bằng vì công lý lĕ. Đòi công bằng vì công lý lĕ yua dah hăng tơlơi hơdip mơnuih, dăng mơnuih. Ñu yua nhân quyền vì tôn giáo anai. Trước tiên là nhân quyền, thứ hai là tôn giáo. Tơdah ih ƀu hmâo ôh nhân quyền là tôn giáo ih thâo hmâo. Ta hơdip lŏn ala. Anŭn tơlơi tum klum Ơi Adai hrih pơjing lŏn ala, kơ Ơi Adai hrih pơjing lŏn ala mơ̆ lŏ. Ƀu djơ̆ Ơi Adai hrih pơjing tơlơi đaŏ hlâo. Tơlơi đaŏ Ơi Adai mơ̆. Tuh, hiư̆m pă, Ơi Adai hrih pơjing lŏn ala, hlâo mơnơ̆ng, Ơi Adai hrih pơjing mơnuih, mơ̆ng anŭn Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai brơi ană mơnuih tơ hiư̆m pă, kơnơ̆ng Adam dah Êwa ih thâo. Ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng mơak mơai tăm dŏ ƀơi vườn Êđen. Ta lĕ tơlơi plư. Tơlơi plư hlơi brơi anŭn. Hmâo brơi anŏ ta tluh ñu tơ. Tơdah ta ƀu tluh, ta ƀu lĕ plư. Ta tluh ƀu lĕ la. Yua anŭn tơlơi hơdip anai lŏ hmâo mơ̆ tơlơi đa ƀuah pô dih ƀuah pô anai ƀu djơ̆. Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo tơlơi thâo. Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn, Ơi Adai ñu kiăng hmâo tơlơi rơgơi, anŭn yơh ñu brơi ta hrăm ră anai ta hơdip. Tơlơi lŏn ala ta dŏ anai hơdip jing jai đôč. Ƀu djơ̆ lŏn ala phŭn ôh anai yơh tơ. Sang khăn kơ. Yua kơ tơlơi kơ sang khăn khă dah ñu mdrŏng kơ adih kơ anih hlâo tơ ñu djai mơ̆. Khă dah ñu khua prŏng kơ adih kơ anih hlâo tơ ñu djai mơ̆. Yua anŭn dah ñu hmâo prăk, ñu thâo djai, ñu djai, ñu thâo djă prăk ñu. Ƀôdah ñu hmâo rơdêh, dah ñu djai, ñu thâo djă rơdêh ñu mơ̆ hă. Dah ñu hmâo sang prŏng, biệt thự lu, hiư̆m pă tơ ñu djai, ñu thâo djă biă mơ̆. Ñu thâo ôh mĕt wa ah. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi kiăng čuh lŏm ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo krăn pĕ ta pô hlơi ta jing. Ta ngă dah. Anŭn kah ta thâo jing yơh mơnuih. Ayŏng adơi. Ƀing Yuan ta ƀu hmâo so sánh hăng kơnăl Yuan ôh. Yuan tơlơi hơdip ñu thâo krăn Ơi Adai. Ñu kăn thâo krăn lĕ kơ ñu pô hlơi ñu jing. Ñu hơdip kơ̆t ñu čang. Ñu thâo mă ƀơ̆ng kuah tlam đôč. Prăk ñu yơh. Kông ngăn yơh ñu čang. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn lĕ hrơi kơnh hrơi ki ñu či djai. Kơnơ̆ng pô ta, ta đaŏ yơh ta thâo. Ta ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi djai, yua kơ tơlơi ƀu thâo krăn ta hmâo huĭ, yua ta hmâo Ơi Adai laih. Ta mơnuih djai, hơdip glaĭ ngă. Yua anŭn mơi mơtă mĕt wa ayŏng ƀôn sang, ta anăm huĭ kơ djai ôh. Kăn huĭ anŭn mơ̆ kơ tơlơi rŭng răng, tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn pơñen ta anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi anai. Hmâo tơlơi rŭng răng kah, hmâo tơlơi lông lăng kah, ta hmâo tơlơi kơjăp. Tơpul sang hră anai kơ̆t arăng brơi ta pô sang hră. Sang hră ñu kiăng tơlơi pơblŏng. Hơdip lŏn ala anai. Ih pơblŏng ih rơgơi ih thâo tui yă bruă ană ƀôn sang yơh. Pơ kơ bruă tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng, hmâo tơlơi dleh dlan, tơlơi ƀlĕ hŏ hăng. Tơlơi anŭn hiư̆m pă, ñu tŭ hmâo hă ƀôdah Ơi Adai lĕ. Anŭn lĕ brơi ană ƀôn sang ta thâo. Ơi Adai hmâo dưm laih kơ tơlơi anai. Hlâo ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ƀlĕ hŏ ƀlĕ hăng. Đah pơnê hiư̆m pă ñu lĕ khŏm rơwă kiăng bruă hlâo hmâo sa čô mơnuih. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo hluh anŭn ta tŭ huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, huĭ kơ dleh. Ayŏng adơi. Anŭn anai thŭn phang phrâo anai kơmơi ruă ruai, thŭn 2024 anŭn añ ñu, kơčưm mơ̆ng anai yơh, ană ƀôn sang ta tŭ mă bruă, ană tring ta pơgop, anăm hil, anăm mưč, anăm ñik ñak tơdruă ôh ayŏng adơi ah, abih bang bruă ruai ta pơlir. Ta mưč wơ̆t phung roh dih, ta hil wơ̆t ƀing ai asâo Yuan dih. Mơ̆ng anŭn ta hil, ană tring ƀôn sang plơi pla anăm hil, dŏ pơ čar dih čar anai ta mơ̆, ăt kơ khăp kơ lŏn čar, samơ̆ kơ ƀu ka ƀu thâo năng ngă ôh. Rơnŭk ta anai tui kơmơi anai. Rơnŭk mơi anai lĕ tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk. Kơ lŏn čar arăng ta kơnơ̆ng mă yua đôč, thâo đôč pơhiăp. Ơi yă đưm đă ră hlâo dih, ih ƀham ñu đưm dih, kơ rơgơi kơ pha ria rơgơi rơnŭk ta anai. Rơnŭk ñu đưm anŭn kơnơ̆ng djă sem hla kô̆ đôč đuaĭ hyu dlai tlô ngă khăn krŭ. Tăp năng bưp dăng pô, tlah dăng pô mơ̆, tơ kơ pô ama kơ pô ngă krô đưm mơ̆ đơi. Kơnơ̆ng djă mă khăn wăt anai rai thâo krăn pô đôč. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, rơnŭk ta anai hmâo bản đồ. Rơnŭk đưm hmâo bản đồ ôh, lăng kiăng tơ angin, lăng kiăng tơ pơtŭ. Kah ƀơi weh kơ ƀơi nao. Yua anŭn ayŏng adơi. Rơnŭk ta anai rơgơi pơmă yơh, pơtô hăng či rơgơi mă djă điện thoại ƀơi anih ƀơi kiăng nao. Plơi pă kiăng nao. Điện thoại ñu črâo ƀơi abih. Ih trượt kơ pĕk pơgô, ñu jik pơ ih yơh. Sang ƀơi kiăng mŭt, khách sạn ƀơi ih nao, anih ƀơi ih weh. Mơ̆ng čư̆ čan tơm boh čroh anŏ, ñu ƀuh abih, mơ̆ng anŭn. Kơnơ̆ng ih kiăng tơ anŭn ih nao yơh. Anŭn tơlơi rơgơi lŏn ala anai. Ta pô tơlơi mơi anai rơgơi ƀu djơ̆ ôh, lŏn ala ƀing mơnuih. Arăng ngă pơjing ta kơnơ̆ng yua đôč. Ơi yă đưm đă ră hlâo dih ñu rơgơi ayŏng adơi. Blah čar đa blah đa dŏ dăp dlai tlô lăng ta angin. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă rơdêh đĭ. Rơbat rơngan. Ih ƀuh ah. Yua kơ ta lĕ kiăng rơbat rơngan, rơbat rơngan tơngan ih. Djă rơdêh. Pơhiăp hăng gơ̆t, hăng asăp đôč. Kơđung tar ƀar. Anŭn ta bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah, ƀing ih anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lĕ abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Ta hơdip hiư̆m pă ta jing. Anăm lĕ luh kơ tơlơi lŏn ala ñu plư ôh. Brơi ta thâo kring. Ană dăm, ană dra, wai lăng, ană plơi pla ta pô. Laih dơ̆ng thâo krăn. Ta kiăng lĕ anai kiăng kri lŏn ala ta pô. Hmâo tơlơi mơak čang jai anai. Abih bang ta anăm huĭ ôh kơ tơlơi kơnap, anăm huĭ abih bang ta kơnap, kơnap yơh. Lŏn ala ta abih lĕ mơ̆. Anŭn ta khŏm nao yơh pơdah kơ ană ƀôn sang ta, ta brơi kơ hing ang ană dăm, ană dra, ană čô ta brơi hmâo tơlơi rơngai. Ta tŭp anai yơh ta tui ngă. Pơ tơlơi phao kơtuang lĕ wai arăng, bruă arăng ƀu djơ̆ phao kơ ta, bruă kơ ta ôh. Phao kơtuang anŭn lĕ, abih bang bruă ƀing Yuan ñu kiăng ngă kơ ta. Ta anăm hmâo phao kơtuang kiăng ngă kơ ñu. Ñu ngă ñu pô, djai ñu pô mơ̆. Kiăng tơ luật quốc tế arăng pơčah, pơčah anŭn. Ih ƀuh luật quốc tế, tơdah Trung Quốc ñu ƀu hmâo djơ̆ luật quốc tế ôh. Trung Quốc lĕ ñu blah Việt Nam sui laih. Yua hơget ñu djơ̆ luật quốc tế anŭn lĕ. Trung Quốc yơh pơdrŏng đưm, đưm nhất thế giới kơ tơlơi gah Đông Nam Á. Yua hơget ñu ƀu blah Việt Nam. Anŭn ta kơsem lăng. Ƀu hmâo pha ria ôh, tơdah ñu blah Việt Nam ñu rai arăng lĕ mơnuih rơgơi kơhnâo kơhnăk. Mơnuih tha čăm ƀing hơđeh ƀu thâo phô. Ñu soh luật quốc tế. Yuan anai kar kaĭ mơ̆n, yua dah. Ñu ƀu thâo nao ngă kơnơ̆ng ñu plư kơ ta anŭn yơh kiăng ta lĕ hrŏm lu tơ ñu. Samơ̆ ta hmâo lĕ lu tơ ñu. Hmâo laih, ayŏng adơi ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀơi plơi. Dŏ kơdơ̆ng kơ bruă kơ ta anai wơ̆t kơ gơmơi pô lu ayŏng adơi ta. Ƀu djơ̆ ta dŏ čar Mi ôh ta krŭ, ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái krŭ, abih bang ană ƀôn sang ta krŭ sel anai. Hlơi thâo hluh bruă đĭ čar, ta mơak mă. Bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơčih. Tơlơi yăt lĕ, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung ta lu hloh kơ tơlơi ră ruai anai brơi ană sĕ ană ƀu tring. Ƀôn sang ta kơsem lăng, anăm rŭng răng ôh ayŏng adơi ah. Bruă ta anai čưm. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tŭ tơkơn kơ ta pơanăp. Mơ̆ng anai pơanăp. Bơni biă mă.